Lamon kaulâ ajunan terro salamet bâdâ neng alam kobhur, terro ta' terro? Manabi terro salamet è dâlem kobhur, torè tèro lambâ'ân Siti Khadijah. Lambâ' nèka ma' masalamettan manossa è dhunnya, neng alam kobhur, ngantos paghi' neng alam akhè-. Lah, torè, abâ' tamba seppo, tamba semma' bi' kobhurân, bâdâ rè karèn odi', palebur asodako, artèna ma' jhâ' yè'-cèyè'. Jhâ' yè'-cèyè'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sohibul afrah, sohibud dakwah, Bapak Haji Abdul Yakin sakeluarga, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Rajina Kanjeng Nabi sè anyama Siti Khadijah. Siti Khadijah kènto palèng soghin orèng binè' sakottha Mekkah. Can orèng mangkèn konglomerat wanita. Palèng soghin orèng binè' sakottha Mekkah nèka Siti Khadijah. Karna Siti Khadijah kènto dhunnyana 2/3 sakottha Mekkah. Nèka soghi asli nèka, Bu, bânnè ollèna mabudhu' pèssè. Soghi asli. Tapè è bâkto Siti Khadijah kènto songkan terakhir, è bâkto songkan terakhir pas wafat, kalambhina andi' sèttong, tambhâna lebbi 40. Dâ'emma dhunnya jiyâ, dhunnyana kènto lobâr, ma', èghâbây parjuwangan Islam lèbât Ghustè Nabi. Akhèrra Siti Khadijah kènto mator ka pottrana Siti Fatimah, "Fatimah, engko' pola lagghu' dumalem tadâ' omor, Bhing. Kabâlâ ka abâ'na, yâ, engko' mènta'aghi surban ka abâ'na. Tang mayyitta soro buntu' bi' surbanna abâ'na." Soro kabâlâ ka Kanjeng Nabi nyo'on surban. Akhèrra Siti Fatimah mator ka Ghustè Nabi, Ghustè Nabi langsung mator ka Siti Khadijah. Nèka carètana ghi' singkat, karna mon ta' singkat sè marèya dhâggi' maghrib. Mon pas kaulâ pidato sampè' maghrib, pas ènga' apa berkadda. Yâ ghâllu ra ghâllu. Lè ta' jâ-rajâ abâ' rè ghâbây berkat, carèta bi' kaulâ. Carètana bi' kaulâ singkat. Ghustè Nabi mator ka Siti Khadijah, "Khadijah, bâ'na alakè engko' ra-kèra kasta apa enjâ'? Karna bâ'na, Lè', lambâ' palèng soghin orèng binè'. Pas satèya kakè palèng malarat orèng binè', ghârâ-ghârâ dhunnyana bâ'na lobâr èghâbây parjuwangan Islam lèbât engko'. Ra-kèra alakè engko' rè kasta apa enjâ'?" Ternyata Siti Khadijah kènto ma' jâwâbbhâ macellep ka atèna rèng lakè', rè macellep. Mon rèng binè' terra' rè mon ètanya'è sè lakè' kan mapelles ka kopèngnga rèng lakè'. Sè aghellâ' arè bânnya' potongan Marlena rè. Orèng binè' mon la mapellessan ka kopèngnga rèng lakè', adâ' rèng lakè' èpamangè ghu-lagghu. Jhâjhâl tèngalè masarakat, orèng apo'-compo' lakè' binè', aros sè segghut matè kaadâ' sè lakè'. katobukan è ghighirè bi' sè binè'. Bu, jhâjhâl sampèyan jâgâ, tèngalè pa'-bapa'. Arè makè bârâs, makè bârâs, la bânnya' sè mengngè, Bu. Abâreng binè rè sara, ma' makè mes-lemmes bisa matè, bisa ngodhi'i, ma'. Ha, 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 jâna. Sadhâjâ mandhâr salamet kabbhi, ghi. Polana kaulâ mèreng kabhâr, paghi' neng akhèrat, sè palèng bânnya' adhaptar maso' naraka nèka ma' orèng binè', ya golongan madhâjâ rèya. Arapa ma' rèng binè' bânnya' maso' naraka? Sè partama, bânnya' rèng binè' bângal ka orèng lakè'. Allah ta' kasokan sakalè. Amit-amit, sè nondhu' jâgâ, tako' sampè' nyapcap. Sè nomer duwâ', orèng binè' nèka bânnya' maso' naraka, orèng binè' nèka bânnya' ghâllu omongnga. Kaulâ pangajiân man-kamman, mon ta' parcajâ. Arè. Mon orèng lakè' pangajiân, Bu, patojun sèpa'. Adâ' sè ngonjhur nga' kakè. Sèpa' adâ' sè ngonjhur sakalè. Ya ngarèya la mon tang kanca. Oh, mon kancana kakè jhâ' salbut, aro. Aro sara, ro. È budi karo sala ngonjhur nyandhâr ghi' cet-pècet. Dhu matè yâ è bengkon ghellâ'. Sè nomer duwâ', orèng lakè' nèka mon ngajhi èsep adâ' omongnga. Enga' rèya mon tang kanca. Oh, mon kakè jhâ' nga' pasar Bhândhârân. Mangkana rèng binè' nèka ma' ta' èwâjibbhâghi asholat Jum'at, polana bânnya' ghâllu omong. Mon rèng binè' bhâjâng Jum'at, bhâjâng Jum'at segghut burung, arapa? Rammè ghâllu. Jhâ' orèng lakè' omong sakeccap, rèng binè' 10 keccap ghi' ta' nyabâ. Jhâjhâl panjhennengngan mon katemmo bi' pa'-bapa' dâri pasar, pas tanya'aghi, "Dâri dimma, Ka'?" Patè jâwâb sakeccap, "Di pasar." Ya nga' jârèya la, Cong, mon tang kanca. Jhâjhâl madâ jârèya dâri pasar, pas tanya'aghi, "Dâri dimma, Buk?" Abâli' pas apidato. Adhu, kakè ta' tao, Lè', engko' rè ghellâ' ka pasar berangkat kol 7. Tèngkan ko' jâ-ngajâ jhâ' andi' pèssè engko' neng 30.000. Dâ' iyâ rè kolèn ngènjhâm ka matèmor, Lè'. Lè', kakè tao dhing lè' pa' ka pasar engko' cèthak rè pelengngen. Sabâdâna bhârâng sè tongghâ, sè ongghâ toron pas karo salebbâr malolo. Andi' lakè nga' è roma, kakè ta' la tao kakan karo ajâjâ, ngalèngkèr ajâjâ, ngalèngkèr ajâjâ, ngato. Aghung ko' koros alakè kakan ngennes. Engko' cè' kastana lakè kakan, engko' bilân èpènta polisi kèng burung. Aku. Tanya'aghi ka ustad, ya. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi nganèka, "Sapa orèng sè bânnya' omongnga, pastè bânnya' kalèrona. Orèng mola bânnya' kalèrona, pastè bânnya' dhusana." Dhing la bânnya' dhusana, naraka kennengnganna. Kèdingngaghi, rètè. Arè, pa'-bapa' ngajhi adâ' sè paè-keppaè. Ahu, mon kakè jhâ' nga' rèng jhuwâl satè. Sè nomer tello', orèng binè' kènto bânnya' maso' naraka, ma'. Polana orèng binè' rè palèng bângal ngombâr aurat. Mangkèn cè' bânnya'na orèng binè' arrokan pandâ'. Mon sè arrokan pandâ' paraban pendhâ, la towa. La towa. Dhu mata kaca kabâthok, yâ. Arè akodhungan ta' parlo entar ka pangajiân. Bâjâgâ, ma'. Orèng binè' mangkèn mènè po'-compo' nèkat. Atana' polana ojhâng bânnè ta' kodhungan, ta' kalambhiyân. Pas karo akotangan malolo, kotangnga ghi' pegghâ' salajâ. Tano lengnga' Polo Jawa. Obu' la ta' soro, mon tao grantong. Adâ' sè lakè' ngabâssaghi tapegghâ. Encan sè lakè' sambi kor-kor-kor. Adhu, bâdâ remma, adhu. Kalabân barokana long-polong, ghi, Bu, ghi? Sadhâjâ mandhâr èparèng salamet, ta' sampè' nyèpper ka naraka. Sadhâjâ mandhâr èparèngana wes-sewes-sewes bablas. Oh, ngènè, yâ. Bablas maso' ka sowarghâ, Allahumma. Mandhâr ngoca'a ngènè polè. Ma', abâli ka Siti Khadijah. Dâ' remma dhâbuna Siti Khadijah, "Ghustè Nabbhi, kaulâ araka ajunan, kaulâ bhunga sè cè' aghungnga. Kaulâ asokkor sè cè' aghungnga. Urusan dhunnya dân kaulâ lobâr, èghâbây parjuwangan Islam lèbât ajunan. Kaulâ ikhlas, dhâdhâ kaulâ jembhâr, atè kaulâ lapang." Akhèrra Kanjeng Nabbhi atanya, "Ma' ghi' mènta tang sorban, bân?" Arè pentèng, Ma'. "Ma' ghi' mènta tang sorban, bân, Khadijah?" Dâ' remma jâwâb Siti Khadijah, "Terros terrang, Ghustè. Kaulâ mon tadâ' omor maso' ka kobhurân kènto kaulâ tako'." Arè kaluwarghân Kanjeng Nabbhi ka kobhurân tako'. Arè yâ adâ' arè kaluwarghân sapa'an. Kaluwarghân sapa? Ma' pas ngal-bângalla ka kobhurân, sè Siti Khadijah tako'. Napa sè èandellaghi kaulâ ajunan? La torè, torè. Marè nèka, terros ghi' èssèna pidatona. Kaulâ polana nèngalè sampèyan pon la bânnya' seppo-seppo. Orèng odi' rè molaè seppo bi' kobhurân bânnè tamba jhâu. Tamba semma'. La molaè semma' bi' kobhurân adântè' apa? Adântè' apa? Palèng rèpot orèng odi' molaè po-seppo. Nyalona kalèbun la ta' kèra tangghâ' la molaè seppo. Arapa meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Noro' bal-balan molaè seppo, noro' Madura United ta' tangghâ', arapa panèmbhâka mengngè. Nyalona DPR molaè seppo, sapa sè mèlèya? Jhâ' ngabâssaghi ghâmbhâr orèng la ontep. Ano ghâmbhârra ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinè polè molaè po-seppo, iyâ karo tong-potong è tengnga. Ghi' ta' ongghâ la ngangsor. La ma'-emma' molaè seppo abinè polè rè sapa sè alahèya? Mara-mara. Abâ' tamba seppo, bi' kobhurân tamba semma'. Torè, mompong apolong pangajiyân, dâ' remma odi' rè sè nyaman, mara rembhâghân. Rembhâghân. Pon. Ghustè Nabbhi ghi' ta' jâgâ, ma', Malaèkat Jibril rabu dâri sowarghâ. Abhâkta kaèn kafan lèma bhendel. Onèng kaèn kafan? Bundhun mayyit. Dhâddhi, Malaèkat Jibril kènto abhâkta kaèn kafan èkon-pakon Allah dâri sowarghâ lèma bhendel. Dâri sowarghâ. Bânnè dâri Tanjung rèya. Malaèkat Jibril mator, "Ghustè Nabbhi, kènto bâdâ salam tor-ator dâri Allah. Kaèn kafan lèma bhendel. Sè partama, kaèn kafan kènto pakon atorraghi dâ' ajunan, bilâ ajunan paghi' ampon wafat. Sè nomer duwâ' kaangghuy rajina ajunan Siti Khadijah." La, ta' rèng mèlo Siti Khadijah. La, sè nomer tello' kaangghuy pottrana ajunan Siti Fatimah. Sè nomer empa' kaangghuy manton ajunan Sayyidina Ali. Mangkèn kaèn kafan karè sèttong. Kèng jhâ' rep-ngarep ta' èbâghi kakè. Kaèn kafan karè sèttong, pakon siapaghi ka kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi sè anyama Sayyidina Hasan. Sayyidina Husin ta' mèlo. Kompoyya Kanjeng Nabi nèka duwâ'. Ya Jaddal Hasan wal Husin. Anapa Sayyidina Husin ma' ta' mèlo? Karna Sayyidina Husin nèka bhâkal matè sahid è perrang Karbala. Di kompoyya Kanjeng Nabi nèka matè sahid èpanggal lè'èrra è perrang Karbala. La orèng matè sahid kènto, ma', ta' osa bundu' bi' kaèn kafan. Orèng matè sahid nèka cokop bundu' bi' kalambhi bâkto èangghuy aperrang. Bân ta' osa pandi'in. Karna dhârâna orèng matè sahid nèka bhâkal dhâddhi saksè neng alam kobhur ngantos paghi' neng alam akhèrat. Mèlana kaulâ serrèng mator, orèng mon matè sahid la jelas sowarghâ la, laèn mon sahid matè. Iyâ, mon sahid matè nyongngo' kalakowanna. Enten bhâsa rè mon èbâlik pangartèyanna ta' padâ. Matè sahid bi' sahid matè ta' padâ. Ètè botol bi' botol ètè ta' padâ. Mon ètè botol bâdâ aèngnga, mon èseddhot seggher. Tapè mon èkoca' botol ètè, aèngnga tompes la karè butolla la. Sala paham bi' paham sala ta' padâ. Mon sala paham kennèng beccè', kennèng rembhâk. Kèng mon paham sala, iyâ pas dar-nyaladar, pas. Jhâlân alobâng bi' lobâng ajhâlân ta' padâ, Ma'. Jhâlân alobâng bi' lobâng ajhâlân ta' padâ. Lah, mon jhâlân alobâng, palèng bahaya mangantol ebbhânna sapèda. Kèng mon lobâng ajhâlân, so. Mangantolan sangkolan. Pon. Sè jelas Siti Khadijah kènto salamet è kobhur, mola salamet è kobhur, salamet neng akhèrat. Anapa? Ollè kèrèman kaèn kafan dâri sowarghâ. Lah, mon kaulâ ajunan terro salamet bâdâ neng alam kobhur, terro ta' terro? Manabi terro salamet è dâlem kobhur, torè tèro lambâ'ân Siti Khadijah. Lambâ' nèka ma' masalamettan manossa è dhunnya, neng alam kobhur, ngantos paghi' neng alam akhè-. Lah, torè, abâ' tamba seppo, tamba semma' bi' kobhurân, bâdâ rè karèn odi', palebur asodako, artèna ma' jhâ' yè'-cèyè'. Jhâ' yè'-cèyè'. Amit, amit, bâgiyân sè cerrè' ta' ollè aghellâ', akèkep, akèkep, akèkep. Iyâ, mon sè cerrè' noro' aghellâ', ta' rèng pas samar. Padahal sè aghellâ' jiyâ palèng cerrè'. Mon ta' parcajâ nèka bânnya' ustad nèka. Orèng terra', terra' ghi. Orèng terra' ghellâ' non cerrè'. Apa polè orèng soghi, cerrè', pas matè. Makè soghi matè, ma' ghi. Matè. Lah, orèng matè kan èkobhur, Bu, ghi. Marè kobhur èbâca talkèn. Marè talkèn molè. Orèng sè nalkèn bisa alabât palèman kabbhi. Ollè 40 tèngka', orèng sè matè kobhurân odi', Bu. Odi'. Takerjhât dhing la abâ'na odi' aromasa matè. Aromasa marè matè. Orèng kobhur sè ècerrèngngaghi kadhâng nèka. Nèka Qur'an nèka. Mon ta' parcajâ, murtad. Nèka cerrèngnga orèng kobhur. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Arè tang sowara sè nomer empa'. Mon sè nomer sèttong ghi' èpakalowara bulân Molod. Dinah la sè ro'-noro' apa can ko'. Dâ' remma artèna, marèngès. "Rabbi, dhu Ghustè. Laula akhartani ila ajalin qarib." Jhâ' sangkèngnga kaulâ bi' ajunan èpaodi' polè sakejjhâ' saos, ya Allah. Terro odi' polè. Kaulâ abâliyâ ka terra'. Karna kaulâ bânnya' dhunnya sè èdhingghâl, fa assaddaqa, kaulâ terro sadhâka. Arè. Mènta odi' polè bânnè terro asolatta. Mènta odi' polè bânnè apasa'a. Mènta odi' polè bânnè entara ka Mekka ongghâ hajji. Tapè mènta odi' polè fa assaddaqa, kaulâ terro asadhâka'a. Wa akum minas sholihin, malè kaulâ tergolong orèng-orèng sè bhâghus. Èjâwâb bi' malaèkat, èncan malaèkat, "Al-ngasepu." Al-ngasepu ngasep. Dhârin kasta ghi' odi'na ta' lebur. Molaè mangkèn latèyan. Latèyan sedekah, mon anyama latèyan jhâ' nya'-bânnya' ghâllu. 5.000, 3.000, 2.000, dâ' iyâ, Pak. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadhâka ra-mèra ngarèya, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger. Dhâddhi latè kaadâ'. Amit, arè jhâ' la ghellâ', arè tang pèssè dhibi' ngèbâdhi bungkor engko'. Haram ngèbâdhi bungkor. Bân kaulâ alhamdulillah, kaulâ makè cèlok ma' kaè ka pèssè rè engko' ghi' ghenna, Bu. Iyâ. Arèya. Mon yu-biyu ngarè 50. La, mon yamè ya 100. La, karna engko' ka pèssè ghi' ghenna, jhâ' co-koco engko'. Ma' dhâddhi kaulâ ka pèssè ta' ghenna, jhâ' kaulâ ras-bârâs. È terra' rè bâdâ rèng sakè' sara. Bâdâ rèng sakè' sara, è dulang rawon awèng. Dhingghâ pèta pèssè ta' 50, mandhâli kè. Arè sèhèr palèng mandhi. Mon atanya sèhèr palèng mandhi tadâ' ghân pèccè. Enga'. È bâkto rèng terra' ngadhebbhi pèlèyan. Pèlèyan apa bhâi? Abâ bânnya' rèng asompa, ma'. Por kèlap mon èson. Matè odi', mèlèya dârâ, mèlèya lao'. Por kèlap matè odi' èson, mèlèya lao'. Por kèlap. Èkèdhing bi' sè dâjâ. Èncan, èkèdhing bi' calon sè dâjâ. Nga-tengnga malem bi' sè dâjâ ètamoyèn, lèbât dâpor, karo nyambiyaghi tos 50, ngallè. Ngallè. Arè sè aghellâ' rè pangalaman. Sampèyan bi' ghulâ èpaksa malè salamet. È pintu gerbang sowarghâ. Arèya bânnya' na'-kana' santrè. Jong, jong. Bâdâ kètab kènè', na', nyamana Wasiatul Mustafa. Wasiatta Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali. Nè'-kènè' kètab. È Wasiatul Mustafa rowa bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali. "Ali," can Kanjeng Nabi, "paghi' è labângnga sowarghâ rè bâdâ tolèsan. Tolèsanna bânnè 'Selamat datang'. È sowarghâ adâ' tolèsan 'Welcome'. Sè bâdâ nèka kaligrafi Arab. Monyèna sederhana nganèka, 'Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqin wa nammamin.'" Artèna sanèka, ca'èpon Allah, sowarghâ kakèrè haram èmaso'in orèng cerrè'. Ngèdhing, rè'? Bâjâ dung-matèdung, arè pangomoman penting, rè'. Orèng cerrè' bânnè tètangghâ maso' sowarghâ, ma' pajhât la haram. Mon la haram maso' sowarghâ, can èlmo mantek na'-kana' pondhuk, berarti wajib maso' naraka. Ghâbây napa ma'-emma' rè odi' 50 taon. Rè-sarè alako è talon. Sè anyama tengnga potonganna dâlâng-adâl. Ollèna alako è perghem, ta' toman èsedekkaaghi. Matè, abâli ka akhèrat, tatangghâ maso' sowarghâ. Ghâbây apa odi' rè? Ghâbây apa? Sampè' Kanjeng Nabi acerrèng. Cerrèngnga Kanjeng Nabi ngennes. Ca'èpon Kanjeng Nabi sè kènto. "Al-bakhil ba'idun minallah." Orèng cerrè' rè jhâu bi' Allah. Orèng cerrè' rè jhâu bi' rahmatta Allah. Orèng cerrè' nèka ta' èkalèburi Allah. Amèt matoro', kaulâ pidato nga' nèka matoro', matoro', ta' osa la-bâlâ ka sè cerrè'. Dinah la san-mèsan. Ta' dâ'iyâ sè cerrè' noro' aghellâ'. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè', jâ. Lora, jhâjhâl ghi'-ghighi'. Ghi'-ghighi' pajhâ alosa. Kaulâ bân sampèyan odi' pastè matè abâli ka Allah. Inna lillah wa inna ilaihi. Inna lillah, engko' andi'na Allah. Wa inna ilaihi raji'un, bân engko' bhâkal abâli ka Allah. Tapè orèng cerrè' ta' èkalèburi Allah. Orèng cerrè' jhâu bi' rahmatta Allah. Orèng cerrè' jhâu bi' Allah. Ghâbây apa odi' rè? Sènga' jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè'. Mala sè nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng cerrè' kènto ba'idun minan nas. Orèng cerrè' rè jhâu bi' manossa. Parajâ compon pamapan, compon pasoghi orèngnga mon cerrè', ta' kèra bâdâ rèng tar-manamoy. Ma' dhâddhi sampèyan sè manamoy ka orèng cerrè', jhâ' rèng kocèng tako'. Kocèng rè mon èobu rèng cerrè' nèser arapa koros. Karna mon ngakan jhuko'en, èpeddhâk sampè' dâpa' ka camplong. Arè pidato ta' omes, rè. Sè lebbi calaka', Cong. Arè kalebbi dhâbu sè ghellâ'. Sè nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng cerrè' kènto ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Orèng cerrè' rè jhâu bi' sowarghâ, mala semma' bi' naraka. Na'udzu. Kaulâ dhâbu nganèka, sampèyan latèyan sodako rè okor, ghi. Mon sampèyan kowatta 2.000, 3.000, 5.000, yâ jiyâ la. Jhâ' sadhâka 5 juta lè ta' ngantol ghu-lagghu talona. Kèng mon sampèyan kowat asadhâka 50.000, jhâ' sadhâka 5.000, ma'. Manossa nèka kabbhi sè anilai Allah. Allah Maha Onèng. Ghi? Sampèyan andi' ta' andi', Allah Maha Onèng. La okor bi-dhibi'. Adâ' carètana orèng cerrè' èkasoghi, adâ' carètana orèng lambâ' èkamalarat. Onèng Syahrini. Bâca ghellâ' aro tang sapopo, rowa. Lho, ta' parcajâ. Lho, Syahrini rèya alèn bâdâ è neng India, nyamana Shahrukh Khan. Syahrini nè tèngkan artis, bintang film, kèng palèng lambâ'. Lambâ'na Syahrini nèka makala Oma Irama. Oma Irama karo tokang ngarang lagu judul Anak Yatim. Kèng ta' tèkèdhing kopèng Oma Irama nèka nyantonè na'-kana' yatim. Tapè Syahrini 2 taon sè tapongkor è bulân Ramadan, ngompollaghi na'-kana' yatim, èsadhâkè ta' gung-tanggung 7.000 na'-kana' yatim. Taon bâri' Syahrini ngompollaghi na'-kana' yatim sebanyak 10.000. 10.000 na'-kana' yatim se-Jabodetabek. Jabodetabek rè Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Sala 10.000 ana' èsabâ' neng hotel mewah. Ta' èpatoju' bâbâ nga' kakè rèya. Dinal kakè wis sabbhâr, nasib rèya. Tèngalè, Syahrini bânnè tamba malarat. Artis palèng soghi Syahrini. Sampè' Syahrini nèka andi' pesawat pribadi. Andi' kapal. Kapal. Mara kana' kèr-pèkkèr, dâ' remma rèng terra' ma' karo andi' beca' malolo bâlâmbâ. Karo andi' Tosa. Pickup. Arapa? Cèyè'. "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya nèka mon èsadhâkaaghi bânnè tamba korang, ma'. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bâli atamba, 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 tello kalè lipat. Sampèyan kor nèkat yakin. Orèng mon terro dhunnyana jembhâr, bânnè kodhu apal-pal alako. Iyâ, alako sakadhâr usaha, palebur asadhâka, coma sasaranna pateppa'. Sampèyan mon asadhâka nèka sè palèng rajâ ghânjhârân ka rèng malarat, ngghi. Orèng malarat nèka ro'-patoron Allah. Orèng malarat nèka ro'-patoron Kanjeng Nabi. Orèng malarat nèka ro'-patoron bur-leburna Allah. Orèng malarat bur-leburna Kanjeng Nabi. Mangkana rèng malarat nèka paghi' neng akhèrat èpamaso' sowarghâ dâ'-adâ', sè ghi-soghi kodhu adântè' 500 taon. Bâdina ta' osa ngoca' agghu. Soro sapa mèlè soghi? Orèng sè malarat la tang-ghântangan ma' è sowarghâ, sè soghi ghi' èjemmor 500 taon. Mon bâdâ orèng soghi terro ceppetta maso' sowarghâ, paparhatèn ka rèng. Tèngalè, orèng bânnya' sukses odi' nèka gara-gara parhatèn ka orèng, du'ana rèng malarat nèka mandhi, ma'. Orèng malarat mon adu'aaghi abâ'na dhibi' mènta soghi bi' Allah ta' ètoro'è, polana dârâjhâddhâ kabbhiyâghi neng akhèrat. Kèng mon orèng malarat adu'aaghi sampèyan, palèng mandhi, tidak ada satir antara orèng malarat bi' ajunanèpon Allah Subhanahu. Ghi saporana, ma', kaulâ dhung-kadhung èonjhâng kan kodhu madhâpa' dhâbu. Iyâ, urusan marè pangajiân sampèyan pancet ta' ngalakonè, iyâ engko' ta' ngoros jhârèng kakè bânnè tang ponakan. Bâ engko' marè pangajiân molè, to haram molè. Kèng mandhâr manfaat, mandhâr sadhâjâ du'aaghi, yâ. Mandhâr molaè mangkèn dâ' budi rejekkèna parèng lancar. Èparèngè ghâmpang. Èparèngè jembhâr. Halal, barokah, manfaat. Èpadhâddhi rèng lambâ'. Tekka hajhât aziarah ka Mekkah Madinah. Panjhennengngan manabi terro lekkas dâpa' ka Mekkah, sè partama palebur asodako. Sè nomer duwâ', pacakang maca Qur'an sorat Hajji, li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim, mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Mon èbâli aghellâ', rè. Abâ mandhi jiyâ. Mon ta' tocaran, mènta ater ka Ma'èbun. Barokah pangajiân, mandhâr ta' matè mon ta' dâlla ziarah ka Mekkah Madinah. Mon Allah kasokan, jhâlânna ghâmpang, ghi, Bu, ghi? Mandhâr erroh ta' èdhâbu mon ta' dâlla dâpa' ka Mekkah Madinah. Kalabân barokah pangajiân manabi ajunan ta' tekka hajhât, mandhâr moghâ na' potona tekka hajhât. Ajunan ta' tekka hajhât, tapè na' poto dâpa' ka Mekkah Madinah, panjhennengngan kaèmpèran, èdu'aaghi na' poto dâri Mekkah Madinah. Amin, ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, sè nomer duwâ'. Yang tidak kalah pentingnya, sènga' abâ' tamba seppo, sajân semma' bi' kobhurân. Ten kaulâ ta' la-bâlâ, haram ta' la-bâlâna. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong, berarti ghi' tao todus. Tèghâl pon sè bâri'-bâri', sè dumalemmanna, dumalemmanna. Sè penting marèna. Orèng mon ta' abhâjâng palèng malaratta orèng dhunnya akhèrat. Orèng mon solat makè sampèyan malarat, palèng sogina orèng dhunnya akhèrat. Torè, mon ta' parcajâ, kor jhâ' la-bâlâ ka orèng. Orèng asolat nèka molja, orèng asolat indah. Nèka ghulâ dhâri latèna, emmek dhâlâ essa' bino. Enga' è TV rowa. Kèng mon è TV rowa, emmek ngarènè kènè'. Mon arè jhâ' kadhâ' mabudhu lessa'. È dimma bâdâ ma' kaya pidato ngarè, tadâ' ka rongko'. Arè nyaman nasib, ya. Orèng asolat è molja, Bu. Allahu Akbar. Orèng asolat nèka karna ngadhep ka Allah. Mon atakbir ngangka' tanang, paghânteng. Mon atakbir ngangka' asta kènto, pol-empolan duwâ' salo-paloros ka teng-anteng kopèng. Nèka sè ghânteng. Allahu Akbar. Pas panèngal nèka soro nèngalè ka tempat sujud. Polana bâdâ'ân èterra' rèng atakbir ngarèya. Allah. Persis enga' Aladin ding la ngabrèr. Bâdâ sè sara'an polè. Bâdâ sè sara'an polè, ta' osa malaèkat, kaulâ ngabâssaghi ontep sara'. Kan bâdâ ngasolat ngarè. Usolli fardhal asri ma'muman lillahi ta'ala. Allah. Allah. Bâjâ enjâ' mon lapar ngakan. Biyasa engko' ta' tojâghâ nga' rèya engko' pangajiân. Anapa orèng asolat mè' nyamè molja? Karna papè ruhanin orèng asolat. Errohna orèng asolat nèka ongghâ, ma', entar nyambhung ka Allah. As-sholatu mi'rajul mu'minin. Solat nèka ènyamaè mi'rajja orèng mukmin. Arapa mè' nyamè mi'raj? Karna orèng asolat jasadda è bâbâ, errohna orèng asolat ongghâ entar nyabis ka ajunanèpon Ghustè. Malarat orèngnga kèng abhâjâng soghi rowa bân bâkto entar nyabis ka Ghustè. Pasoghi orèngnga kèng ta' solat, aro malarat dhunnya akhèrat. Arapa? Ta' toman nyabis ka ajunanèpon Ghustè. Asolat. Mon arèya na'-kana' sè ngremmet è ana'na sapa'an, yâ. Yâ enjâ' mapah nya'-bânnya'na ghâbây ana'. Jhâ' la tao bherrâs larang. Aku ngremmet yâ apa? Kakè mon terro tao rè, ghâjâ na'-kana'. Maksod kaulâ, mon na'-kana' rèya ta' osa abhâjâng rè. Arè ta' bâlèk, ta' andi' dhusa. Aro, makè tang-ghentangan è adâ'na engko' lebur. Jhâ' ta' andi' dhusa, yâ. Kèng mon embun jhâ' ghentanga, jiyâ. Mon ta' èantem bi' aku arè engko'. Lah, na'-kana' mon ta' andi' dhusa, makè akal pokal lebur. Ta' andi' dhusa. Mangkana na'-kana' ngarè karna ta' andi' dhusa, mon jâgâ tèdung èsèyom, nyaman lo'-cèlo' manis. Kèng mon pa'-bapa' è adâ' mon jâgâ tèdung jhâ' sèyom. Enjâ' sè nyèyom pompo semaput. Karna mon sè seppo lebbi ghât bi' dhusa. Arè yang-sèyang pas katemmo bi' ojhân, ta' osa soro kalowar sakancana mandiya bengkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiya bengkang, foto lebur. Kèng mon embun jhâ' fotoa bengkang. Mènta kiamat, Madhurâ kiamat. Haram makè engko' alonca' dâ' tèmor. Sènga' jâ-kajâ solat, Bu, ghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa orèng ta' solat, orèng jiyâ pegghâ' hubungan bâgi bi' engko' neng akhèrat." Padahal sè èkaterro syafaat Ghustè Nabi. Mon ta' solat, pegghâ' hubunganna bi' Kanjeng Nabi. "Ana bari'um minhu." Engko' leppas dâri orèng jâ', ca'na Kanjeng Nabi. Sènga', abhâjâng, abhâjâng. Ghi? Dhigghâl, pon. Bâlâmbâ' ta' solat, sè pentèng marèna ngajhi nèka, malè bâdâ online ngajhi. Allah nèka lebbi senneng nèngalè manossa rosak è adâ', tapè mapan è budi. Arè sè ènyamaè husnul khotimah. Ètèmbhâng dâri adâ' mapan, dhi budina dâri nyaladâr. Ango' jhubâ' è adâ' mapan è Ayo, molaè lagghu' alako pacakang, jhâ' ngal-bângal tinggal solat. Roma bâ' jhubâ', compo' bâ' jhubâ'. Mon è dâlem bâdâ ngasolat, roma rè tèra', Bu. Arapa? Bâdâ sinarra solat. Bâdâ erroh hubungan bi' Allah. Roma bâ' jhubâ' mon bâdâ ngasolat, roma nèka perna. Arapa? Ètaoghi malaèkat. Malaèkat palèng senneng noghi compo'na orèng mon orèng asolat. Sè nomer tello', roma nèka cellep, adhem, ayem, tentrem. Anapa? Rahmatta Allah toron. Mangkèn bânnya' rèng soghi romana tingkat duwâ'. Dâri soghina mobil andi' tello'. Dâri soghina mon mandi ngangghuy aèng Aqua. Iyâ, arapa jhâ' la soghi? Jhâ' rèng araop ngangghuy Sprite. Lho, akèla ngangghuy tè botol. Bâ dinah makè rekka' jhâ' ro'-noro'. Orèng nè gal-ugalan, orèng. Dâri soghina, roma tingkat duwâ', mobil tello', mandi aèng Aqua, araop Sprite, akèla tè botol. Kèng romana petteng. Ta' bisa ètotopè romana petteng. Adâ' sinar solat. Adâ' erroh hubungan bi' Allah. Lantaran orèngnga ta' solat. Sè nomer duwâ', roma rè berrit. Anapa? Adâ' malaèkat sè noghi. Sè nomer tello', roma jiyâ panas. Adâ' rahmatta Allah sè toron. Pamapan romana pasoghi orèngnga, mon ta' abhâjâng, adâ' rahmat sè toron. Makè sè andi' compo' nyaman Pa' Rahmat, sè binè' ècellok Bu' Rahmat, mala andi' ana' lakè' nyaman Rahmat, ta' la rombongan Rahmat. Kèng mon adâ' sè abhâjâng, ta' kèra katoronan bâjâ mon nyaman ta' kennèng dâlân-dâlâghi. Mangkèn bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Jhâ' bâdâ orèng nyaman musolli, ta' abhâjâng sakalè. Nyaman musolli. Bâdâ sè anyama alim, orèngnga goblok. Nyaman alim. Dâri goblok soro mellè roko', lè pentol. Kaulâ sè nèser sè anyama sehat, orèngnga mengngè. Bâdâ polè sè anyama subur, nyaman subur, bân arè aparèksa ka puskesmas. Mala è Jhâbâ bâdâ orèng nyaman salamet, bân arè tapok orèng. La ta' salamet sakalè. Pas èpakala sè anyama ribut, jhâ' ta' totokaran. Jhâjhâl tèngalè. Orèng nè mon asolat, setiap raka'at acerrèng ka Allah nganèka, "Rabbighfirli," sapora'aghi kaulâ, ya Allah. "Warhamni," patoron rahmat ajunan ka abdhi dhâlem. Karo orèng asolat, bân raka'at mènta rahmat ka Allah. "Wajburni," cokopèn kakorangan kaulâ, ya Allah. "Warfa'ni," angka'aghi dârâjhâddhân kaulâ, ya Allah. "Warzuqni," tambâi rejhekkèddhân kaulâ, ya Allah. "Wahdini," parèngè hidayat abdhi dhâlem, ya Allah. "Wa'afini," pasalamettaghi dhunnya neng alam kobhur arè. Neng alam ngantos paghi' è arè kiyamat. "Wa'fu anni," bân parèngè ma'ap dhân kaulâ. Dhâddhi mon saarè samalem asolat lèma bâkto, sampèyan acerrèng nganèka 17 kalè. Pola ta' ètarèma sobbhu, dhuhur ètarèma. Dhuhur ta' ètarèma pola asar. Kaulâ yakin sala sèttong bâdâ sè ètarèma, insya, asolat, asolat. Mangkèn bâdâ orèng soghi sala ta' asolat cerrè'. Akhèrra bi' Allah ghâlânon mangkèn bânnya' rèng soghi èlaknat. Mangkèn bânnya' rèng soghi rejhekkèna sakonè'. Bânnya' rèng soghi tapè ta' bisa menikmati hartanya. Bâdâ orèng soghi andi' mobil tello', kèng ta' bisa nompa' montorra, cokop nompa' kursi roda. Kursi roda. Arapa? Penyakit balbul. Penyakit komplikasi. Montor andi' tello', tapè ta' bisa nyetir. Ghâbây apa? Pas nyamanan pelakon. Pelakon mon sarontan pasar, madhigang nyetir Innova. È zaman akhir loco, bâdâ rèng soghi ta' bisa menikmati hartanya, bâdâ rèng soghi rejekkèna sakonè', tapè bânnya' rèng malarat bisa menikmati harta orang lain, bânnya' orèng malarat rejekkèna bânnya'. Conto, mangkèn bânnya' rèng soghi kakanna sakonè', arapa? Karo cokop sè jhâghung tompang kerupuk. Arapa? Daya tinggi. Sè jhâghung tompang kerupuk. Apa dhing pelakon dhing tanya'aghi, "Ngakan apa kakè, Cong?" "Adhârâk." Rawon nèko. Apa mon orèng malarat, mon orèng malarat jhâ' bherri' satè empa', prèi sojjhina. Lah, khusus pa'-bapa', sènga' pa'-bapa' seminggu sekalian jhâ' sampè' ta' solat Jum'at. Orèng asolat Jum'at nèka entar nyabis ka dhâlemma Allah. Upacara bersama-sama sedunia nèka bhâreng. Entar nyabis ka dhâlemma Allah, bân asolat Jum'at nèka, Bu, ghellâ' non arèya asolat Jum'at rè hajjina orèng malarat, solat Jum'at nèka termasuk tellasanna hari raya ngabhungana orèng miskin. Orèng mon entar ka masjid kabbhi senneng parasaan. Sampèyan mon ta' parcajâ, sendemmen. Orèng mon dâteng solat Jum'at, tèngalè ka bâbâ. Persis enga' malaèkat, coba. Anapa? Marè nyabis ka dhâlemma Allah. Torè, torè, torè. Abâ' la tamba seppo, jhâu-jhâu bi' masjid, pasemma'. Dina ghâllu makè ta' abhâjâng, kor la ma'-nyemma', deh. Iyâ pola di-budi nèka robbui. Kakè jhâ' ghellâ' tako' teppa' ka lakèn kakè, deh. Mandhâr ngajhi manfaat barokah. Sadhâjâ mandhâr èparèngè kakowadhân iman lahir batin. Sèngghâ èparèngè kowat alako, èparèngè kowat ibadah. Èparèngè kowat alako, èparèngè kowat ajhâuwi laranganna Allah. Bilâ paghi' dâpa' ka ajhâl sadhâjâna mandhâr dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Abhâkta iman bân Islam sè samporna. Amin ya rabbal. Lah, sè nomer tello'. Beccè' sokon lah nomer tello'. Mon terro salameddhâ neng kobhur, kaulâ matoro' na' potone. Na' potone Ka Asep. Dhâlân-dhâlân rèng seppo karè sèttong, mon la tadâ' omor, na' potone. Enjâ' bâdâ remma bâna kana' jâdhi. Iyâ, enjâ' sakèng pa' la kalowar, kalowar, tao sabi' tobiyana kana'. Ma', sènga' matoro' na' poto kabbhi. Kaulâ bân sampèyan matè bilâ bhâi, ma'. Kor na' poto la dhâddhi na'-kana' soleh bân solehah. Karna na' poto sè bhâghus la, sè bhâkal matèra' kobhurra rèng seppo. Sè bhâkal majembhâr kobhurra rèng seppo. Sè bhâkal nyalamettaghi orèng seppo dhâri sèksa, bâ Kanjeng Nabi ta' ghung-nangghung acerrèng, "Eh, rèng terra'," dhâbuna Ghustè. Mon na' poto Adam rè matè sabâdhân amal pegghâ', adâ' sè kennèng ngandellaghi. Sè kennèng ngandellaghi antara laèn mon orèng la matè, "Aw waladin sholeh yad'u lah." Karo na' poto sè bhâghus, sè bisa adu'aaghi ka orèng, la, na'-kana' rè sopajâ bhâghus, sèttong na'-kana' rè jhâ' sampè' ta' pangajhi Qur'an. Na'-kana' rè jhâ' dhulèngèn pentol malolo. Jhâ' dhulèngèn cilot malolo. Na' poto rè rè-sarè dhulèngèn ayat-ayat, pangajhi. Ana' nèka mon dhâdhân èssè Qur'an, odi'na ana' bhâkal èpajungè kalabân rahmat, kalabân ridhona Ghustè. Pangajhi, Pak. Arè mon soro ngajhi ta' poron, tokol bettessa jâ. Lè ta' rogi. Apa sampèyan lambâ' aghâbây ana' rè sara, Pak, nambu ajhâmo, Pak. Apa dhing la aghâbây car-takacar, Cong? Pelloè ko pandi mon ta' ontong nyabâ ka teccot, arè. Arè na'-kana' lancèng jhâ' ghellâ' ta' tao apa kakè. Enten polana orèng mangkèn nèko mon andi' ana' ngajhi Qur'an ta' ros-oros. Arapa? Polana adâ' ijazah. Ta' kennèng panyarè lako. Tapè mon andi' ana' sakola TK, èrabât bi' embun ètaoghi sakola'an, noro' sakola bi' bu-embun. Akhirnya pa'-bapa' nyangowè dobel. Iyâ, karna mon ana'na mellè pentol, embun ngap-sa'ap mellè pentol. Arè sè po-lempo rè kadhâbughân pentol, yâ. Ana'na mellè bakso sakalèyan, embun ngabi' tello'. Padahal sè èajhârraghi neng è TK jâ nyanyina dâ' Sentos. Jhâ' karo ngarè nyanyina TK, "Serong ke kiri, serong ke kanan, tralalala lalala." Apal bi' bu-embun. Dâmma' bur-lebur na'-kana' kènè' èajhâri rong-nyerong. Bâdâ polè nyanyiyân TK rè na' poto èajhâri korang ajhâr, kaulâ palèng ngontep ngèdhing nyanyi. Kan bâdâ nyanyiyân nganèka, "Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua." Nèser bu ajâna èkoca'è. Polana ghighina karè duwâ'. Kaulâ ta' alarang ana'na sampèyan sakola TK. Sè maksod kaulâ na' poto sè sampè' gagal ta' bisa maca Ma', na'-kana' mon ngajhi Qur'an, Ma', nyanyianna nyanyian sowarghâ, Ma'. Allahummarhamni bil Qur'an waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Cellep ta' cellep? Mon cellep mapaè keppaè kakè. Kèyaè lè co-koco. Abâ cellep mon andi' ana' pènter maca, Ma', bâdâ rèng matè. Orèng sè matè nèka kalakowanna celleng molos, rajâ dhusa. Begitu maso' ka kobhurân bi' malaèkat ta' èotang, langsung nyèddhâr-jendhâr, Ma'. Mayyit mon ètokol sakalèyan bi' malaèkat, ancor, Ma', ngateppong. Èpabhuto polè, tokol polè. Arè orèng abâk lempo rè, Ma'. Ancor, èpabhuto polè, tokol polè. Anapa sèttong bâkto malaèkat nokol pas aobâ on-laon arèya? Ta' la jhâu. Nokol kèng on-laon. Asal kan nganèka. Pas aobâ nganèka. Akhirnya mayyit ya tanya, "Arapa ma' on-laon, Kat? Lesso, yâ?" Malaèkat la tagghu lesso. Ngoca' malaèkat, "Colon, yâ, lesso." Yâ, ma' on-laon jhâ' bâghellâ' kakè apal-pal. Nèka, jâwâb malaèkat, "Indah, kakè ta' tao. Ana'na kakè kasana è attas kobhurân ngajhi sorat Yasin." Ana' maca Yasin lo'or sèksa kobhurân orèng seppo. Ontong ta' ontong? Tapè sabhâligghâ, Ma'. Bâdâ orèng matè, dhusana ta' patè bânnya', èsèksa neng kobhur. Sabhâligghâ sè ghellâ', on-laon ngarè. Ta' patè rajâ dhusana, karo dhusa mellè togel, ta' ngennèng. On-laon. Wah, di-budina lako, èporpor bi' malaèkat. Akhirnya mayyit atanya, "Bâdâ apa ma' pas ngamok, Kat?" "Jhâ' bâghellâ' kakè on-laon ma' pas ngamok è ngajhi, yâ." Dâremma can malaèkat. Malaèkat kerras, kakè ta' tao. Ana'na kakè ka'assa' è Tanjung rowa la, akènca' neng karaoke. Ana' bâdâ neng tempat maksiat, sajân sara, Pa', sèksana orèng seppo sè bâdâ alam kobhur. Na'udzu. Sènga' pangajhi. Sè nomer duwâ', mon pagi sekolah SD, sore nyarèaghi madrasah, rè. Malè onèng halal, onèng haram. Sampèyan mon andi' ana' lakè' empa' du'um, jhâ' bâdâ tentara kabbhi, sapa sè ètèmba'a? Jhâ' bâdâ dokter kabbhi, sapa sè èsontèka? Jhâ' bâdâ tokang pidato kabbhi ngangkor, yâ, sapa sè ngonjhângnga? Mon la tamat, na' poto jhâ' sampè' tèsabâ' ka pondhuk pesan. Mangkèn lembaga yang paling bisa menyelamatkan anak-anak bangsa ke depan. Karè sèttong, karè pondhuk pesan. Jhâ' kala ka orèng Jakarta. Orèng Jakarta mangkèn ana'na bânnya' sè èkèrèm ka Jhâbâ Tèmor, èsabâ' ka pondhuk pesantren, èpanyarè èlmo. Ana'na rèng Madhurâ èkèrèm ka Jakarta nyarè lako. Pas salèpan è dimma rè? Sabâ' ka pon. Ulama bân kèyaè sè tembungnga kolat è Madhurâ arè rata-rata marè ngakan pondhuk, Bu. Abâ' engko' makè rèng Jhâbâ, Bu, ngakan pondhuk bâ' kabit, arè tang ghighi potthak kabbhi. Ketobughân ngakan pondhuk. Sènga', abâ' pondhuk. Sè terakhir du'aaghi. Na'-kana'na bhâkal molja mon ta' bu-ambu èdu'aaghi rèng seppona. Kong-langkong rèng seppo binè'. Ibu rè mon adu'aaghi ana', sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon pa'-bapa' adu'aaghi ana', sè dâpa' ka Allah nambu tello kalè. Tiga banding satu mandhiyân embu'. Karna ibu rè sè palèng sara arabât ana'. Amit, Ma'. Embu' nèka ngandung 9 bulân, Ma'. Mon pa'-bapa' kan karo asèp-sap sè mangandungnga. Mon soro mangandung, ngaap-saap. Enjâ'. Arèya realita. Jhâjhâl. Orèng lakè' mon nyellok ana'na. Orèng lakè' mon nyellok ana'na ro-nyoro, pastè kepentingan bapa' ento'. "Cong, ya' mellèaghi roko'." Lah, kan kepentinganna bapa'. "Cong, ya' mellèaghi silet nyokorè jhânggu'." Kepentinganna bapa'. "Cong, ya' mellèaghi pulsa." Mon embu' laèn. "Cong, ya' mellèaghi bherrâs." Kan kepentingan orèng bânnya', Pak. "Cong, mellèaghi ghulâ." Kepentingan orèng bânnya'. "Cong, mellèaghi gas." Kepentingan orèng bânnya'. Amit, naudzubillah. Bâdâ rèng lakè' abinè andi' ana' duwâ'. Pas sè lakè' matè. Sè lakè' matè. Andi' ana' duwâ'. Orèng binè' bisa ghântè kalakowanna bapa', Pak. Nyarè nafkana ana' nèng bisa rèng binè'. Tekka ajhuwâl ès, ajhuwâl bakso, ajhuwâl bâ'-buwâ'ân. Orèng binè' aghântè kalakowanna rèng lakè' bisa. Coba bâli'. Rèng lakè binè' andi' ana' duwâ' pas embun matè. Posang sè sa'-sassa' arè. Tos lo towa rèng ajâm buta. Mangkana mon adu'a mandiyân rèng binè'. Pa'-bapa' jhâ' èrè, Pa', mon sampè' mangkèn è war-lowar nèka bânnya' tolèsan mohon, è war-lowar bânnya' tolèsan doa ibu, doa mama, doa umi. Adâ' tolèsan doa ayah, doa papa rè tadâ'. Doa aba tadâ'. Surga di bawah telapak kaki ibu. Arè hadis rè. Bângal sampèyan ngobâ, surga di bawah telapak kaki ghutè. Jakarta ro nyaman ibu kota ro. Jakarta ro nyaman ibu kota, bânnè bapak kota ro. Arèya nyaman ibu jari rè, bânnè bapak jari rè. Sampè'-sampè' orèng binè'na èangka' bi' Haddad Alwi, èghâbây judul nyanyian, "Ummi, Ummi," kan ibu. Èpamèraghi sadhunnya, "Ummi, Ummi," ibu. Moso' bâdâ nyanyian, "Aba, Aba." Adâ' sakalè. Sampè' orèng binè' nèka bi' pamarènta bân taon èangka'. Èghâbây hari nasional ta' gung-tanggung, setahun dua kali. Yang pertama ada Hari Ibu, bâdâ Hari Bapak. Hah? Yang kedua ada Hari Kartini, bâdâ Hari Kartono. Eh, manti. Kèng sayang, rèng binè' mangkèn dâlmos. Eh, dâlmos. Eh, dâlmos. Ma' ta' dâlmosa, jhâ' rèng binè' mangkèn adu'a dâlâ nangès, èdhing-èdhingngaghi, ta' rèng adu'aaghi sè lakè', tako' abinè polè. Oh, lana bânnèyan kakète. Ah, nane kaloppaè. Tèghâl pon ta' osa adu'a bhâsa Arab, ta' dâ' potongan pajhât la ta' ngennèng. La adu'a rè Madhurâ, kor duwân rèng seppo, kong-langkong rèng seppo binè' mandhi, sampèyan malè yakin? È Jhâbâ Tengnga lambâ' bâdâ orèng awam, orèng biyasa, orèng budhu. Tapè terro andi' ana' dhâddhi rajâ. Embuna madâteng terro andi' ana' dhâddhi rajâ. Padahal orèng biyasa, èla'-ghellâ' bi' tatangghâna. Jhâ' karo orèng budhu terro andi' ana' dhâddhi rajâ. Akhèrra embu'na molaè ngandung apasa. Molaè ngandung sampè' apasa, sampè' laèr. Molaè ngandung embu'na ta' bu-ambu adu'aaghi ana' rè, sopajâ bi' Allah dhâddhi rajâ. Alhamdulillah, laèr bâjina lakè'. Pas dhâddhi Presiden Soeharto. Pak Harto bhender ta' dhâddhi rajâ. Kèng para' enga' rajâ. Dhâddhi presiden 32 taon, bâjângaghi. Aro gara-gara tarakata ibu, gara-gara duwân rèng seppo binè'. Ayo, du'aaghi ana' ghi. Jhâ' du'aaghi sè lakè' malolo, toro' arè la. Malolo. Pon. Sè terakhir, pas ta' omongnga polè. Kaulâ parjhâlânan ka jhâu, Bu. Sampèyan dâ' budi mon andi' hajhât, lekop-cokop nyarè kèyaè kanto. Kaulâ nèka mon adhighâl Jhâbâ, Bu, adina pangajiân tello', Bu. Pagi ghellâ' bâdâ pangajiân, mon la dâ' enna' ta' bisa jhâ' berangkat kol 7. Kol 10 pangajiân, marè dhuhur pangajiân. Dhâddhi, arèya bânnya' pa'-bapa' pènter pidato, Bu. Sè terakhir, mon terro saè neng alam kobhur, rokon, jhâ' toka. Sampèyan cakang nyembhâ ka Allah, kèng mon ta' rokon bi' bhâlâ tatangghâ, ta' kèra salamet, Bu. Sènga', arè penting. Mompong ghuru marè pamèlèyan umum. Pola sabbhân sampèyan pèlèyan ta' padâ, ghi? Satèya coblosan marè, ayo apolong polè la, ghi? Dhu ghi' dâ'emma jhâreng Prabowo ya marè asalaman bi' Jokowi. Sampèyan ghi' teng-madâteng bi' kaulâ dâ'emma jhâreng la marè asalaman. Lah, mon anyama pèlèyan, pastè bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè ta'... Mon pas dhâddhi kabbhi, Bu. Jhâ' ghi' ta' coblosan ghâmbhârrâ calon, dâri compo', dâri Majâng, sampè' Sumenep ta' pegghâ'. Obuh, kanan kacèr, embung, jalan raya, ghâjâ' ghâmbhârrâ calon. Bâdâ ghâmbhârrâ calon sè èpenno'aghi kanacem. Iyâ, bâdâ sè èpenno'aghi cangghân listrik. Mala bâdâ calon din-raddin, oh, èpenno'aghi rombongan bakso. Sè terro èpèlèya bi' ra'yat acem-macem eksena, bhunten, Bu, iyâ. Kèng bi' orèng èpatennaè, ca'na orèng. Arèya ghi' ta' dhâddhi la ngamok, ca'na orèng. La tèpèlè. Padahal è sambun eksen. Kèng bi' orèng èpatennaè, arè calaka' ghi' ta' dhâddhi la ngamok arè. Apa polè dhâddhi kowa bi'? Mala bâdâ ghâmbhârrâ calonè, kaulâ setuju ghântheng. Kan bâdâ ghâmbhârrâ calonè. Nèka santun nèka. Kèng bi' orèng èpatennaè. Arè ghâmbhâr kan neng dâ' iyâ kana', aro sangghun mènta sapora ta' bisa beri apa. La tèpèlè polè bi' orèng. Mala bâdâ ghâmbhârrâ calon neng dâ' iyâ, Bu, nèser ghulâ. Pajhât neng dâ' iyâ. Arè ca'na orèng jhâ' ngajhâr. Nyalon du kalè ta' dhâddhi. Dhâddhi sakitnya tuh di sini. Mangkèn la marè, ayo parokon, bo. Karena manossana bhâkal katemmo bi' apes. Mon la apes bhâkal bhuto ka rèng laèn. Sampèyan ngèdhing kabhâr, è Terra' bâdâ rèng soghi, dhing la matè mandi dhibi', bâdâ? Bân jhâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman den-daden. Mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng jhâu salonca' kaadâ', salonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ. Anapa pangajiân mangkèn ma' sukses, ma' rammè? Iyâ polana sampèyan rokon. Kaulâ iyâ enjâ' dhi Jhâbâ dâteng. Kèng sampèyan ta' rokon bi' Kè Abdul Yakin, iyâ, ta' rokon. Pas adâ' sè dâteng sakalè, apidato ka sapa engko'? Apidato ka terpal, sè engko' ta' ghilâ. Gagal pangajiân sampèyan ta' rokon. Karena rokon nèka modal untuk meraih sukses di segala bidang. Mangkana ta' heran ketika pahlawan bangsa ikut berseru, "Marilah kita berseru, Indonesia bersatu." Ta' osa ro'-noro', bânnè upacara, rè. Dâri pentingnga karokonan. Kun kal yadain. Jadilah seperti kedua belah tangan. Kun kal yadain. Jadilah seperti kedua belah tangan. Wala takun kal udhunain. Jhâ' nèro kopèng. Tanang nèka rokon, Ma'. Tèngalè, Ma'. Tanang nèka dâri rokonna. Mon sè kanan ghâtel, Ma', ta' osa soro. Èghâruwaghi bi' sè kacèr. Mon sè kacèr ghâtel, ghântènan. Èghâruwaghi bi' sè kanan. Mon padâ ghâtel, padâ aghâru. Iyâ ta' toman arebbhuwân lako. Kalakowan mon sè pan-mapan tugassa tanang kanan la. Asalaman tanang kanan. Mokka' Qur'an tanang kanan. Nolès tanang kanan. Moter tasbèh tanang kanan. Ngènom. Ngènom tanang kanan. Adhâ'âr tanang. Iyâ, urusan marè ngakan, tabu' sakè' entar ka WC, iyâ tugassa sè kacèr. Dhâddhi, sè kacèr nèka nèser andi' tugas bidang kebersihan akilah. Akilah. Kèng sè kacèrè sabbhâr, Ma'. Makè bherri' tugas bidang kebersihan akilah, ta' toman ghighir. Coma sè kanan pratèn, sè kanan mator, "Lè', kacèr kakè andi' tugas bidang kebersihan akilah, pasabbhâr, yâ. Kakè kor sabbhâr, Lè'. Dâ' budi rè tang bhâko bânnya', mola paju kabbhi, bi' engko' kakè mellèyaghi lonceng angghuy kakè, yâ." Enjâ', sè kanan ta' loncengan. Karna mon padâ loncengan berarti la dhâddhi. Sala sè kacèr mellèyaghi lonceng, arè. Ghi' tambâi akèk, arè, Ma'. Akèk. Akèk. Arè akèk rè jhâ' la-ghellâ', tang akèk rè palèng mapan. Arè nyaman akèk Yaman. Nèka kaulâ pangajiân ka Torjun. Kaulâ pangajiân ka Torjun Sampang. Arè bi' rèng Torjun ètabâr 22 juta. Kèng bi' engko' tèbâghi, polana èkala bi' ghârighi'en. Abâ' engko' ollè dimma ghârighi'? Rokon nèro tanang. Wala takun kal udhunain, jhâ' nèro kopèng. Kopèng nè sampè' kiamat ta' ghellem rokon. Jhâ' rèng bengkon ma'-semma' ta' tao katemmo. È dimma jhâ' ta' tao apolong. Nèser. Sè kanan èkerrong, entar ka sè kacèr. Buru sè kacèr, buru. Sè kacèr entar ka sè kanan, sè kanan mala dhuli buru kèya. Sampè' kiamat la ta' katemmo. Sala kopèng nèka ta' rokon, kalakona èrè. Mon sè kanan antèngan, sè kacèr mènta'an. Lè, mon bâdâ cèng-lancèngan antèngan salajârâ, Cong, kèng teppa'na dhâddhi, rowa. Mon sè kanan antèngan emmas, sè kacèr mènta antèng, bâdâ bu-ibu, rè. Sè kanan antèngan emmas, sè kacèr antèngan omplong bâdâ. Yâ, enjâ' pola bâk action. Artèna apa? Orèng nè mon rokon rahmat Allah toron. Al jama'atu rahmatun. Tapè mon la ta' rokon, wal furqatu adzabun. Orèng mon la ta' rokon, pecah belah, adzab sè toron. Onèng mangkèn, peristiwa Papua. Aro gara-gara hancurnya kerukunan. Bânnè rahmat sè toron. Banjir darah èkasèntarè bi' pembakaran. Fa inna yadallah ma'al jama'ah, karena rahmat Allah nèka bhâkal toron ka orèng-orèng sè ghellem along-polongan nèka. Alhamdulillah. Pon, kaulâ dâri jhâu coma nyambung du'a. Kalabân barokana pangajiân, ghânjhârânna pangajiân. Sodako sè èpakalowar sareng Bapa' Abdul Yakin sakeluarga. Mandhâr moghâ almarhumah Musifah, ngghi. Musifah binti Abdul Halim, mandhâr moghâ mangkèn jhughân kobhurrâ kaojhânanna rahmat sareng pangaporana Allah. Kobhurannèpon èparèngè tèra', èparèngè jembhâr. Ngaollè dherajhât sè samporna bâdâ neng alam kobhur. Kong-langkong mandhâr moghâ kobhurannèpon èbângona dhâddhi kebbhun sowarghâ. Raudhatun min riyadil jannah. Amin ya rabbal. Sadhâjâ sè rabu, kong-langkong Abah Abdul Yakin sakeluarga, mandhâr ghi' tambâna omor sè barokah. Ètambâna kakowadhân iman lahir batin. Èparèngè katoronan sè soleh musleh. Katoronan sè bisa macellep atèna sè seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Bilâ paghi' dâpa' ka ajhâl sadhâjâna, moghâ-moghâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, abhâkta iman bân Islam sè samporna. Amin ya rabbal. Al-Fatihah. Saka'dinto korang lebbina mamator, nyo'on pangapora sè aghungngèpon wa akhiran. Hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.